Aide Akashvani Kehui Station, chu peding kedin zua Zeliang program bam di ze, henai hachi dilungbe lungkalang ne pei gai lai bam. Kelangbe dung, Prime Minister Narendra Modi henai kade United States na Egypt ga mi lang mengei ne mi pie kera de ndeu kechu tei lu. Raksha Mantri Rajnath Singh Vietnam gu Minister of National Defence de ngua kempau bam kechu tei lu. Union Minister for Personnel and Training Doctor Jitendra Singh rang kechu sorkaribe au hetau henim tâ tei kelak ne policy ge nzui kebam rang gai. Hachi pelane, Prime Minister Narendra Modi henai kade United States na Egypt ga lang mengei ne mi pie kera de ndeu kechu tei lu. New Delhi ga mediabe dage Foreign Secretary Vinay Mohan Kwatra rang gai kechu New York nam gade ndeu kechu tei ze le bam na Prime Minister Wednesday benai United Nations Headquarter gade International Day of Yoga mnei kechu ga tewsuak ze le bam. Aipau chai Modi tat gai pua Washington DC ga mi ze na ntak chai lang ndai ne benai White House gade President Biden de ngua kempau bam kechu tei ze le bam. 22nd June benai Modi US Congress Joint Sitting Address tei gai ze Foreign Secretary rang kechu US nam ga mi kechu aide nlangsut na India US kaka cooperation bam lu kera rang gai. Prime Minister aipau chai Cairo nam Egypt ga mi ze na aide Prime Minister be ziemne pia right tube tei e mi kechu tei ze. Foreign Secretary rang kechu Modi au President Abdel Fattah el-Sisi de ngua kempau kechu renne mene Egyptian sorkari gu senior dignitaries, Egyptian personalities na Egypt ga lung kebam Indian me ziem, Indian me de ngua kempau ze le bam. Raksha Mantri Rajnath Singh nzene New Delhi gade Vietnam deu ga National Defence Minister General Phan Van Giang de ngua kempau bam kelu tei lu. Kempau aide ga regional na global hak hagam pau lu. India penai Vietnam kak defence cooperation boost tei kera na maritime security, multinational cooperation gade ngua collaboration tei bam kera minister be kena kempau bam kelu tei lu. Raksha Mantri de indigenously built in-service missile corvette INS Kirpan aide Vietnam People's Navy dung de peu isi lu kera ne mapeu peu gai ze le rechi gai bam. Union Minister for Personnel and Training Doctor Jitendra Singh rang kechu Staff Selection Commission recruitment ga mi changna ndai gade mi changna kerei kechum ga lak kena chang hena hai mengeu riak rok ke kechum mi hekui kak gage chu pua lak ndai e hai herok ke riak kui e ke chu kedi rang gai bam. Prime Minister Narendra Modi rang kechu hetau henim tei kechu ga zero tolerance nei kera rang gai na officers me pe duty ram samsang e tei kebam me de peta tei hemi si e tei lu kera ne opportunity peu mai kesia rang bam. Tomar rang kechu hemabe kaka nlungsut kechu tei bam kedane mene Modi sorkaribe penui nggia siu muibeu kelane de gai. Longleng gu SP, Superintendent of Police, Pritpal Kaur Batra de GISR Foundation mene Fourth International Inspirational Women Award changna ngkai kechum ga Inspirational Woman in Social Impact Award hagai kechu tei. Twitter gage Deputy Chief Minister Y Patton, Doctor Batra de award ngau kelu ne congratulate tei gai na guangkela teilung ga de heta ki tei guangsi kera ki gai. Khadi Village Industries Commission Chairman Manoj Kumar nzene ranggai kechu commission be rangkâng ngau kelu rupees 1.34 lakhs crore ge ngau kelu ranggai bam. Telangana nam ga Tools and Kit Machinery Distribution tairem ga Kumar rang kechu commission be ngau guang kedi mi hekui ga percentage hai chumme chamrei kena chu kelu tei lu bam. Par rang kechu bazau ta tei kechime au sorkari kampeime ne heli hela tei de le mi de makam peu kechu tei kerabe le rangkai. Kumar rang si gai e beneficiaries me au Make in India aide Make for the World gage pa gai lu kera kechung gai. Nzene Administrative Training Institute kehui ga Nagaland sorkari office me ziemne mid career training ndeu kechu tei lu. Training aide Department of Personnel and Administrative Reforms me Saint Stephen Centre for Advanced Learning, New Delhi be de ngua de le organize tei gai lu. Training aide policy formulation and implementation gade nting e tei kechu tei bam Personnel and Administrative Reforms Department Secretary Akunu Miyase training tei guang kera de ranglia gai kechu tei gai. Directorate na district department kecham cham ga de pelane nchut le mina chamrei herok offices ge training ga guang kebam tei bam na lang mengei ne chariam aide kei herok pe, kei herok e zie ngkai kechum benai chang di ze. Aide Akashvani Kehui Station ga de Zeliang program king lei lu bam. Hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga de king lei lu bui. Zunheboto Deputy Commissioner Rahul Bhanudas Mali, Koko Doyang Lampui, Doyang Bridge ga de Kitsa Kita Junction kechang 19.5 kilometer aide ga gari kedibe peu pak kechu ka kedi kadi kera rang gai. DC rang kechu aide ka kechu de tingrui ntak kemak ne na hemeu meu kechu ne na hemabe ziwi zim ne ka kechu tei bam lei rang gai. Mali gari kecheube tew pak chume advice ha e lampui aide ga pak kechu dau nriak na tew ne tew kera kie gai bam. Na gari kedibe dung order mpat kemak tane VK Alichen Akuluto Zunheboto lampui ga pak kera rang gai bam. Assam nam Keriket district ge tingrui ntei ntei kechu ziemne flood guang gai e mina chang chamren dai ge de affect tei di le bam. India Meteorological Department be Assam ga district kekie ge Thursday kechang tingrui ntei kera red alert ha gai bam. Assam State Disaster Management Authority riale de Cachar, Darrang, Dhemaji, Dibrugarh, Golaghat, Hojai, Lakhimpur, Nagaon, Nalbari, Sonitpur, Tinsukia na Udalguri district dung ga flood guang dai e, flood guang e, tei nsia sut kedi rang gai bam. Chuting ga aide ga haige riak dai kena renam dui kangga bam di na ginei lu changge hai mengeu kerei kat hectares ge tei nsia kedi rang gai bam. June 13 to 17 dau Saint Joseph College, Jakhama ga North East National NSS Festival aide ga eight North Eastern State ga de hai chume si National Service Scheme, NSS, volunteers guang kelu tei lu. Festival aide ga Ministry of Youth Affairs and Sports, Regional Director of NER NSS, Guwahati ne sponsor tei kechu tei. Hengi aide gu objective le chai value of good ethics, behavior groups, behaviors, group living and dignity of labor to develop quality leadership, career prospect, employability, and different social and youth related issues. Mâ aidung de tei lu kerane yoga na physical exercise na mipui ziemne self defense na voluntary service de tei gai kechu tei. Academic session ga self defense, youth and substance abuse, natural care, personality development, life skill, youth and peace development in North East de reki kelu tei lu. National Skill Development Corporation International me Japan ga nursing care ziemne makam tei keneume de tei lu bui le ku gai bam. Department of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland, rechi kechu candidates be ANM me de, GNM me de, BSc Nursing graduates, chamtube de mingkai kaka na North East ga kelungme mai kesia rang gai bam. Candidates be Japanese me le chi kera na Japan ga heta tei kera neu mai sia. Freshers medung de apply tei lu kebui rang gai bam. Department rechi kechu chayam aide candidates me gu family mangau mi ke ga lak hena sua cham mai kesiame de rang gai bam. Application submit tei kera rai ritube June 30 na admission interview be 1st of July ga de ndeu di ze. Kepeime kehechi ziemne course aide 15 July ga de ndeu di ze le rang gai na candidates me ngau kelume dung full time residential Japanese training na kei hekui ge Gurugram ga nursing input ha kechu tei ze na aide ga interview pass kelume Japan ga ge lang gai ze. Ministry of DoNER kangga kebam North Eastern Council ne chayam aide ziemne candidates riak herok ge de training fee, boarding, lodging, visa, exam fee na medical fee sponsor teibe ze le bam. Tei keneume candidates 7807853829 rang gai dai ze 7807853829 gage kia gai lu buime de WhatsApp tei gai lu bui. Akashvani Kohimame part-time correspondents PTCs aidega Kohima, Peren, Phek na Mon District ziemne contractual part-time basis ga tei keneube candidates be criteria hangchang kelume de post ziemne apply tei lu kebui rang gai bam. Application form na mai kesiabe details dung office hour tingdau News Section Akashvani Kohima gade mede newsonair.gov.in vacancy category lung gade ngau na download tei lu bui. Application read tube de June 23 gage submit tei mai kesia rang gai. Kilangbe dung pei gai dai ze, Prime Minister Narendra Modi henai gade United States na Egypt ga lang mengei ne mie pie kera de nde kechu tei lu. Raksha Mantri Rajnath Singh Vietnam gu Minister of National Defence de ngua kempau bam kechu tei lu. Union Minister for Personnel and Training Dr. Jitendra Singh rang kechu, sorkaribe au hetau henim tâtei kelak ne policy ge nzui kebam rang gai.